Pokojo! Bok! Uživaš u knjizi? Što je to? O, igračka s velikim narandžastim gumbom. Jesi li vidio? Stablo je nestalo. Vratilo se. Koja nevjerojatna igračka! Pokojo se ljulja na nevidljivoj ljuljašci! Nevidljivi auto? Baš smiješno! Kako zabavno! Ojoj! Bok! O. Pa baš se zabavlja. Pokazati Eli. Odlična ideja, Pokojo. Eli, Pokojo će ti pokazati nešto nevjerojatno. O, kažeš da si zauzeta. Pokazati Patu. Pato, vidi ovo. Pato, vidi ovo. Pato, vidi ovo. Daj, Pato. Prijatelj. Nešto si smislio? Jupi! Ojojojoj! Pokojo! Nevidljiv si! Ta te igračka može učiniti nevidljivim. Ojoj! Eli, nije to tvoja lutka napravila. Može li netko reći Eli tko je pojeo njezin sendvič? Pokojo je pojeo sendvič. A, ne vjerujem vam. Pokojo, to se ti voziš na romobilu? Možete li vi, Pato, reći tko mu pomiče kanticu? Pokojo je pomiče. Pato misli da je Eli kriva.
O, Pokojo, zar nisi dovoljno neprilika izazvao? Što sad namjeravaš? Eli, ne moraš se bojati, stvarno... Može li netko od vas reći Pokoju zašto se Pato i Eli više ne boje? Sada ga mogu vidjeti. Eli, Pato, Pokojo se samo malo zabavljao sa svojom novom igračkom. Htio ju je podijeliti s vama, ali niste imali vremena. Što kažeš, Eli? Nešto si smislila? Nova igra kažeš? Koja? O, baš neobično. I jako smiješno. Smiješno stvarno. Hurra za nove igre! Hurra za nevidljive prijatelje! Bok! Vidimo se uskoro!